Amun masih ada cinta kepada keduniaan, artinya dunia tu nang di sini, itulah yang kadang-kadang membuka jalan jadi tersalah. Nah, lalu Nabi pernah bersabda, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnari. Tiap-tiap sesuatu yang kada bujur, bid'atun ay muharramatun, itu diharamkan, dilarang. Dan tiap-tiap yang dilarang, kullu bid'atin dalalatun, tiap-tiap yang dilarang itu sasat. Wa kullu dalalatin finnar, dan tiap nang sasat nerakalah balasannya. Yang kemudian ini jadi wantar pembicaraan di masyarakat, bahwa setumat-setumat bid'ah, setumat-setumat bid'ah. Padahal harus dulu memaham, mendudukakan bid'ah itu sesuatu yang salah, sesuatu nang salah. Maka sesuatu yang salah tadi sasat. Sesuatu yang sasat itu di dalam neraka. Nah, kemudian kalau artinya bid'ah, sesuatu yang hanyar, bid'ah ngarannya. Nang hanyar ini ada dua, ada nang bujur, ada nang salah. Nang bujur, bujur, nang salah, salah. Bid'ah itu hanyar, sesuatu nang hanyar. Tapi ada dua, bisa bujur, bisa salah. Nang salah inilah lalu kullu bid'atin dalalatun. Tiap-tiap bid'ah nang salah itu sasat. Wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap nang sasat masuk neraka. Jadi harus dipaham, sesuatu nang hanyar itu, nang baru itu bisa bujur, bisa salah. Nang hanyar nih, nang kada pernah zaman bahari mencungul, ada wayah ini. Kalau sesuatu nang hanyar itu biasa, malah dengan kecanggihan alat, dengan kepintaran, bagus sesuatu nang hanyar. Tapi nang hanyar nih bisa bujur, bisa salah. Nah, nang dipadahakan Nabi, bid'ah nang masuk neraka, sesuatu nang hanyar nang salah. Amun nang bujur haja, kada papa. Asanya kaya belampu di masigit ni hanyar, kadada bahari. Bahari kada belampu. Ih, nih, napa ngarannya? Bamikrofon. Tak ada ja bahari. Dede, adalah Nabi bamikrofon. Dede, Nabi kada bamikrofon sembahyang. Hin, ni hanyar ngarannya. Iya lah kok. Ini ngarannya bid'ah, tapi bujur haja. Bujurnya dibaca seluruh hadis, dikumpul yang pahamannya ada termasuk di dalam hadis-hadis Nabi. Di antaranya seperti yang diucapkan Nabi, "Hassinu aswatakum." Au kama qalan Nabi. Bagusilah suara nyawa bila jadi imam, mangaji. Nah, bahari mambagusi tu bacahar, wahini tamasuk mambagusi bamikrofon. Iya jua. Lawan logika pulang, sesuatu ini nang hanyar tapi bagus, malam nisfu Sa'ban aja tuh, atau hari raya Idul Fitri, Idul Adha, coba imam nang di muka sana tuh nah jangan bamikrofon. Ini kolom jangan ada, matii. Kenapa? Ini barang hanyar, kadada zaman Nabi. Nang sembahyang di situ jingok-jingok. Babila imam ni takbir, udah kah ya? Jadi ja nang ditakuni, katahu jua nah. Kada dangar. Kada dangar jua. Maka apa kita ni baapaan? Batajiran banar aja. An mudarat kalo. Malah kada bagus. Lalu diadaakan sound system. Ini termasuk memang hanyar, tapi membantu dan mendukung kepada kebaikan. Nah, ya kah? Sesuatu yang mendukung, membantu kepada kebaikan, namanya bagus haja. Mikrofon mun dibawa ka masigit, bagus ai. Nah, mikrofon dibawa, nang salawar handap nah. Semakin malam, semakin dingin. Nyata ai, mun siang tu panas, mun malam dingin. Nah, ayo, nang benyanyinya handap salawar. Nah, membantu kepada nang kada bagus, jadinya mikrofon ini kada bagus. Tu misal. Iya kah? Jelas kah? Jadi jangan sampai kita ni membicarakan urang kampung, masyarakat nang kada tahu kisah, setumat-setumat bid'ah. Bila kadada di zaman Nabi, di zaman sahabat, anu bid'ah. Mun bagus haja, kanapa jadi tumbur? Mun kadada di zaman Nabi, wur bid'ah. Kaitu babulik ai kita ka zaman Nabi barataan. Juali kendaraan, juali mobil, nukar unta ka Arab situ. Jadi baunta haja di Banjar nih. Jadi ulun turun mulai rumah ka sini baunta. Bahamburan tahi unta di jalanan. Bemobil memang hanyar, tapi bagus haja. Kada jahat. Bakendaraan bagus haja. Salah apa yu? Beterbangan zaman Rasulullah sudah ada. Maka nang memukul ini kaum wanita. Waktu Rasulullah datang ke kota Madinah, bahari-hari menunggui Rasulullah. Kabar berita Rasulullah sudah dapat keputusan hijrah ke kota Madinah, ditungguinya oleh orang Madinah. Kaya apa orang Madinah? Menanti dan merindukan, menanti dan merindukan. Pas datang, bedua orang laki-laki, satu Rasulullah, satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Oh, mana? طلع البدر علينا. Telah tiba bulan purnama, dialah Rasulullah. Alaina, ke tempat kita. Nah, ahli syair, طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Mulai hari ini Kita, kata ahli Madinah, nggak boleh pusang dan sakit hati lagi, karena orang yang kita cintai telah hadir di hadapan kita. Wajib syukur. Ma da'a lillahi da'. Ayo, ini bahari dah. Kada hanyar ni ja nang besair tuh. Dan Nabi mendangarakan. Dan Nabi kada menagur. Dan Nabi bediam. Terbang, terbang, tahulah terbang. Lalu urang bahari dilanggar-langgar, cirinya masuk waktu, nya kada tapi anu pang lah, kada tapi ada mek, dauh. Maka baaturan jua manyatuknya tuh, mana kayu, mana anu kulit kambingnya tuh. Ada caranya, tutuk, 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 dung, tutuk, tutuk, dung, dung, dung. Nah, masuk waktu sudah. Nah, wayah ini bid'ah nang digawi Sabilal Muhtadin, bid'ah nang bagus. Ni bid'ah jua, sirene. Kadada zaman Nabi nang ngeng, kadada. Kada. Tapi bagus haja. Bila urang tuh mendangar nang itu, wah, magrib jurang. Wah, isya jurang. Nyata bulan Ramadan penting banar lawan sirena. Ya kalo? Jadi bubuhan nang betugas menyalai sirena itu munnya kada yakin jangan dibunyiakan dulu. Bila kada yakin, itihi lu jam ni hidup kah mati kah? Bujuran, lihati jam, lihati HP, lihati jam, lihati jadwal. Oh, bujur, hanyar nging, jar. Oh, lalu ai. Ada nang di rumah dah kurma di muntung sudah nah. Detik-detik berbuka. Untung sudah mencari nang kada kena panas. Rambutan, kurma, ya lah. Kurma kada bisi, rambutan kada bisi, jadi jar nang bini, masuk ka kamar ai kita. Ampun pian tu nah kada suah kena api. Nya kada suah kena api nih. Disunatakan babuka tu sasuatu nang kada kena api, kurma, anggur, apa-apa ai nang kada masaknya tu kada karena api. Habis, kadada lagi pada nang ampun laki lagi. Ulun handak babuka lawan kurma nang ada aja, jar nang bini. Nah, sirena, jadi sirena nang ini kadada, tapi bagus haja. Azan, ya Allah. Radio nih, bagus ai. Ya Allah. Wahini pulang YouTube. YouTube. Bagus, bagus haja tah. Nang mana bagus? Nang kada bagus, kada bagus jua ai. Nya penting sarana dulu nih. Nah, napa jurang wahini anu net-net nih. Internet. Nah, iyalah. Iya kah? Iya kah? Nah. Alhamdulillah tah, luar biasa. Nah, jadi kepada masyarakat, jangan bid'ah itu diartikan satu. Nang diartikan bid'ah itu sesuatu nang hanyar, tapi ada nang bagus, ada nang kada bagus. Nah, nang termasuk kada bagus, yaitu tadi nang belampah tuh, sembahyang kada tuh nyata dah kada bagus. Nah, nang termasuk kada bagus, yaitu tadi nang belampah tuh, sembahyang kada tuh nyata dah kada bagus. Nah, wayah ini nah pinanya nikah betatai lakian lawan biniannya parlu jua dibahas oleh bubuhan nang ahlinya tah. Nang laki lawan nang bini betatai mintu nah nikah balum, oh maka banu, apa ngarannya, baulas tilam. Artinya nih sekelambu nih. Nah, dalam hukum kan jelas, ya kah, bahwa lalakian dan bebinian kada boleh betatai nang kada muhrimnya nih. Nah, ini balum nikah betatai, siapa nang madahkan boleh? Artinya carii Qur'annya, carii hadisnya, nyata kada bolehnya. Nah, bapang kayapa? Iya. Jangan betatai. Banikah kayapa jar? Ai, kaya bahari ya, Pak. Ini takuni nang tuha-tuha bahari mana betatai? Kesian. Urang-urang bahari tu nang nini datu tu nak kawin mana betatai lawan calon bini tu. Bahkan kadang-kadang seminggu sebulan kada berawaan banar lagi. Guring gin dahanu pina takutan beparak. Sakalinya 15 anak kan. Bunyi pina takutan, beparak tu takutan apanya, makan gin pina supan. Nih urang bahari lah. Kada tahu di nang ngapa. Ada wayah ini balum lagi nikah alim banar sudah. Kan dasar jua lakas alim wahini. Nah, lah, mbah sudah nikah nah, ayo, kayapa? Ayo ja situ, itu gin mun kawa kadu, ada lo urang bahari. Nah, wahini pinanya pina jadi banar nang kaya itu tuh. Nah, keluarakan bebiniannya, keluarakan ja. Kalau pina bukah, ka mana bukah? Urang ja handak. Keluar biniannya bekenjot, baju panjang. Mulai Masigit Raya sampai ke Masigit Nur situ panjangnya. Panjangan. Duduk di higa, di higa lalakiannya nih. Oh, betunduk. Baju ngepres. Saballah kelihatan, saballah kelihatan. Susu nih. Nah. Ada tuan gurunya kesian betunduk aja. Bebincalak. Bulan lawan matahari di muka. Bapijim asa mubajir. Wah, jadi jar nang anu nih, pinandu jua kah nyawa lawan nang ini. Jadi lalakiannya maitihi. Pinandu ai, iya jua kah calon nyawa? Iya ai. Nah, ayo. Makasih. Pulang nih, ditatayakan, untung kada basuh. Wayah ini kam, nitu nang dibahas aturannya. Ini nang perkara bagus-bagus aja, kada usah membahas. Iya kalo? Nang baik-baik aja tah. Hah? Jelas banar tuh hukum mulai bahari tuh, mulai bahari kala, kala bahari. Nah, ini bubuhan KUA, bubuhan mana-mana tuh nang ahlinya tuh harus turun tangan, turun batis. Mun turun tangan kita pacul tangan ngarannya. Menjaga nih hukum kebenaran, iya kah? Nah, ini kadang-kadang besalaman bebiniannya pulang, oh, cipika-cipiki ya pulang. Aku tuh rajin lah bilanya, guru jar, anu, keluarakan kah biniannya? Aku kada kawa jawab jaku, mun sudah nikah nih lakiannya nang berhak, abahnya kada berhak lagi, dingsanaknya kada berhak lagi, nang berhak tuh nang manikahi ni nang berhak maiihakan lawan kada. Nang lalakiannya ni pulang jua, terserah pian ja guru ai jar, han bungulnya jaku nang ini. Nyawa nang ampun hak maiihakan atau kada. Dulu ampun abahnya, sekarang sudah menikah ampun lakinya. Jar lakinya jangan keluar, kada boleh keluar. Jar lakinya keluar, keluar. Kan kaya itu toh. Jadi jaku terserah lakiannya ja. Abahnya jaku kada kawa bepandir lagi. Kan abahnya nang alim pasti beranai. Jadi jar nang abahnya, terserah anu minantu ulun aja jar inya ampunnya. Hon urang alim, entah kan nang bungul. Keluarakan aja jar. Jadi jar nang lakinya, kada usah gin baik. Oh, menantang ikam bungul. Ini bungul, ini bungul. Tebarungan kuitan bungul. Tabaraung, kada tahu dikesah kasian. Padahal mun sudah nang qabiltu nikahaha nini, hak laki sudah sepenuhnya. Kalah kuitan. Nah, nang kakaitu nah dibubujurakan. Nang Zaman nang luput-luput, nang nyata aja dibujurakan, dipikirakan, kaitu nah. Jadi kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap nang hanyar itu disebut bid'ah dulu. Artinya bid'ah ini bisa bujur, bisa salah. Nah, tiap-tiap bid'ah nang salah itu dalalah. Tiap-tiap nang sasat itu di dalam neraka. Zaman Nabi itu kadada percetakan Al-Quran, kadada. Asalnya gin Quran ni betulis behurup ja, betitik kada, bebaris kada, nya urang bahari alim-alim haja. Takena kita wahini, han, dimapa habar? Paksa bebaris, paksa betitik. Nang bebaris betitik ni ja nang gondrong sudah rambutnya Quran tu nah, ya kada bisa jua membaca. Nah, ke situ ja batasnya. Di dalam kitab, waktu belajar adabul Quran, adab terhadap Al-Quran, haram hukumnya menulis Al-Quran dengan tulisan Latin. Harus dijaga keaslian Al-Quran dengan tulisan Arab, karena Quran diturunkan berbahasa Arab. Adapun arti dan terjemah sesuai bahasa masing-masing. Orang Inggris terjemahnya Inggris, orang India terjemahnya India, orang Banjar terjemah alif baris di bawah i, alif baris urang bahari di dapannya u, nah, a, i, u, begamat kasian, ba, bi, bu, sampai bisa. Amun Latin ja Latin. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah. Ah, ada bini unda Rafi'ah. Mun Latin aja bisa lah, balum mun kada bisa Arabnya, aslinya Arab. Hah? Nah, ikas itu aja barisi kada apa-apa, hurufnya betitik kada apa-apa. Sampai ada khat, artinya tulisan indah nih. Ada, kada apa-apa. Tapi mun sudah Latin, nah jangan. Mun terjemahnya ayu ja. Undangan-undangan betulisan Quran Latin, han, dimapa? Jadi nang mencetak-cetak undangan nih, kalau kawa bilanya, nah, menulis Al-Quran Arabnya aja, itu gin nang menerima undangan, amun cagar kada terhormati, baik cucul, kena teduduki, tejajak, talingkahi. Eh, mana undangan, mana undangan, jar, mana undangan, ayo lampu pajah, tenang, kada harapan telingkah. Kenapa? Udah duduki sudah, jar. Han. Nyata ai kada telingkah, diduduki sudah. Kada usah. Atau artinya aja lagi nah, apa jurang? Setengah daripada tanda-tanda kebesaran kami, kami mampu menyatukan dua yang berlawanan. Wah, bujur jua pang lah, logika kada masuk. Bebiniannya dibungas banar, lalakiannya karutuyan. Tapi Tuhan punya kuasa, bujur. Wa min ayatihi, setengah dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Ma babiniannya karutuyan banar, lalakiannya bungas, besatu kada gegampangan. Amunnya lah babiniannya bungas, lalakiannya bungas, besatu, wajar-wajar aja. Babiniannya karutuyan, lalakiannya karutuyan, besatu, wajar-wajar aja. Ini, ya Allah. Biniannya, masya Allah, bungas banar, kucing aja gin kagum. Sekalinya kawin lawan lalakian karutuyan, kada bungas lalu, muhanya ja kada rata. Tapi bebiniannya jatuh cinta dengan penuh jiwa dan raga. Wa min ayatihi. Wah, setengah dari tanda-tanda kebesaran Allah menyatukan dua hati. Wah, kagum kita lawan Tuhan, dasar di luar logika. Urang ni sugih, bedapat sugih, kada apa-apa. Urang ni miskin, bedapat miskin, pas saja. Kada wani jua melamar urang sugih. Ini kada. Masya Allah. Babiniannya ni tuan putri, kada maalang-alang lagi, mun sugih aja kada apa-apa. Lalakiannya nelayan biasa. Maka tuan putri ini mau dilamar dengan menolak secara halus, carikan unda tiga mutiara di dalam laut dengan tangan nyawa sendiri. Nang ngaran hati kancang handak mengawini tuan putri, turun mulai rumah membawa rangsang. Jaka membawa nang apa? Rangsang, rangsang nasi ja, diudaknya laut. Nah. Ketua ikan di laut digarak ka tangguring oleh anak buahnya. Pak, bangun sebentar. Di atas tu apa yang terjadi? Karuh laut. Kiamat kah hari? Bangun, ketua ikan. Cungul, apa nyawa cari bakaruh-karuh kaini? Handak mencari tiga mutiara. Wah, jar iwak, jaka bepadah mulai pamulaan tadi, kada karuh. Ini nah, ada urang hanyar kawin, tapisah laki bini gara-gara nyawa pang hamuk, karuh laut. Aja, setumat dangi. Anak buah, cariakan tiga buting mutiara di laut nang paling bagus. Keluar, dapat tiga mutiara. Ini kisah walaupun maada-ada, tapi judulnya Man Jadda Wajad. Siapa bersungguh-sungguh pasti dapat. Atarnya nah ajinya tiga mutiara sebagai syarat perkawinan. Siup tuan putri, kada mengira nelayan biasa mampu mencukupi syarat untuk kawin dengan tuan. Nah, wa min ayatihi ini bujuran setengah dari kekuasaan Allah. Bingung kadang-kadang lah melihat, masya Allah, jaku, abahnya ayam, anaknya itik. Nah, abahnya ayam, kok, kok, kok. Anak turun ke banyu, abah bapikir, kada bisa bakunyung. Nah, bid'ah tuh. Tapi bagus saja tahu aku nah. Oh, isa sudah, ya Allah. Ya Allah. Nah, bapadah banar ai, isa sudah. Jadi artinya isyarat, isyarat ngarannya. Nah,